dapat hadiah Hari Guru. Terima kasih. Okey, tak apa. Terima kasih saya. Saya thank you. Baik, terima kasih saya. Saya. Thank you saya. Thank you. Banyak. Saya. Thank you saya. Nampak bagi chat. Kamu siapa? Terima kasih sayang. Thank you. Terima kasih sayang. Thank you sayang. Yang beratnya Allah. Ya Allah, ni bunga betul ni. Terima kasih sayang. Terima kasih. Thank you. Thank you sayang. Ya, kasi aku tak jawab dah. Thank you. Terima kasih sayang. Thank you. Mat. Thank you super Oli. Thank you sayang. Thank you. Sayang beli apa ni sayang? Kita beli apa nak? What is this? Apa ni? Thank you sayang. Ya Allah, comelnya. Thank you sayang. Jangan curi hadiah hijab. Wah, besar ni sayang. Allah terima kasih. Ya Allah terima kasih. Allah ambil sayang. Thank you. Ya Allah selalu bagi teacher. Thank you. Okay. Thank you Adan sayang. Thank you sayang. Allah terima kasih. Cikgu tak jawab. Thank you sayang. Awak bagi apa? Wah, bagi apa ni? Thank you Vincent. Abang, thank you. Thank you sayang. Allah thank you. Ya Allah very nice. Anissa sayang. Ya Allah thank you sayang. Sayang. Bapak kasih sayang Anissa. Ya Allah thank you semain Allah. Thank you sayang. Terima kasih sayang. Terima kasih sayang Kairina. Thank you baby rider. Terima kasih sayang. Terima kasih. Terima kasih sayang. Terima kasih sayang. Thank you semua.